Del o Del tumenge lačho džives, drage romale, drage phrala, phenja, drago muro amal. So kamal te phenav tumenge? Adžes amen šundam but so nevo, but so lačho, but so romano. Me jekhvar kamav te phenav, me na vakerav butalek, bo dikhav amen vrama naj, časos naj. Me ča kamav te phenen jekh. Ote amen Roma na keraha buťi prengal o Roma, na kerela ňiko. Na kam pe te vakeren da adžive pal kodala organizaciji, ko kerel organizaciji prengal o proekti, prengal o lovve. Adžes amen šundjam kaj but organizaciji keren peskere ideji, peskere vorbi, peskero vakeriben, kaj Rom pro Rom. Na, kam pe te den kole Romenge drom, ko kamel te keren mište le Romenge. Bo te amen na daha le Romenge drom, ko dela lenge drom? Gadžo? Na dela lenge drom gadžo. O gadžo lange čak phenena: Terdžu, kaj džas? O lovve ča len, kiden o gadže. Amenge kam pe te keren avka, hoj kodala milioni so amen šundjam ada adžive, te chuden o čore Roma. Mište phenďa muro phral, hoj da adžive ade ke lengere gava, igen čores dživen andro Belgrados, igen čores. Me iš somas te dikhen, me kajso čoripen na dikhľom. The pre Ukraina hin čoripen, no kajso čoripen sar andro Balkanje nane ňikhaj. Me čak phenav jekh, te amen but vakeraha, kalestar nejla hasna le Romenge. A kam pe meng the te keren vareso, te džan, te žutinen lenge, te dopomožinen lenge. Kodi politika so da adžive hin andre Evropa, oj na lačhi hiňi. But Roma, but Roma, phenav ka sar hin, kiden lovve pro Roma. On hasna alinen avri le Romen, kole Romen ko na džanel te genen, te pisinen, te vakeren avri. Meng the kole Romen ko na vakerel anglički. Amenge kam pe te keren avka, hoj but paťiv te den le Romenge. Na ča kodi paťiv te thoven andre žeba o but milioni, a te keren, te hazden opre le Romen pal o pindre. Bo baro čoripen džal da adžive. Te hin manuš savo kamel te pomožinel le Romenge, kam pe leske te den drom. Kam pe leske te den vas. Mi džal, mi žutinel le Romenge. Na kam pe te vakeren le pro Rom, pro Rom. Kaj tu džas, so tu keres? Te tu sal hono, uš opre, ker tu prengal o Roma te žutiben. Hin Rom, kam pe les te den paťiv, kam pe les te den žutimos, kam pe les te den bah. Me adinel tumen sauro o somnakuno Devloro, me ča kamav tumenge te phenen jekh. Te o Rom da adžive na kerela prengal o Rom, ňiko na kerela. Vaš koda amen skiňam amen ade da adžive. Da adžive pal sauro sveto skiňam amen Roma. Buter maškar amende avle vaš peskere lovve, sar me. Me na vaš oda avľom hoj te sikavav pes, te dikhav tumen, a te phenav, hoj te amen na keraha da adžive le Romenge žutimos, te na amen daha le Romenge vas andro čoripen, kaj le nane maro, nane paňi, nane vilaňis, nane gazos, plinos. Ko lenge dela? Ko? Gadže? Evropejsko unija? Amen džana so on keren. Ko dela? Serbija? Chorvatija? Ko dela? Macedonija? Si the kode čore Roma. Si the pre Ukraina. Bari Rusija hin. Evropa cikňi. Ukraina, Rusija, Belorusija, meng bareder. Tumen džanen savo ode čoripen? Na džanen. A me džanav. Vaš oda kam pe. Vaš oda amen ade pe saure skiňam pal sauro svetos, sar me dikhav the ande la Amerika, the ande la Avstralija. Oda dur, oda dur. On avle ade na ča te dikhen amen, te sikaven pes, a te phenen: Romale, terdžon pro pindre, den vas, žutinas le Romenge, le čore Romenge, na le barvalenge kam pe, on maj mište dživen, on maj te hrinde pes, len hin milioni, lovve, sauro len hin. Kam pe te pomožinen le čore niposke, kaj on užaren amen, užaren pre amari pomoć, pre amari dopomoha. Te amen lenge na žutinaha, ko? Ko lenge žutinela? O gadžo? Ňikda. Ňikda. Vaš oda amen pes ade skiňam, na ča te vakeren, na ča te den jekh avreske vas, a te žutinen le čore niposke. Te hin manuš, hin manuš, dobro manuš, jileskero manuš, paťivakero manuš, kam pe leske te žutinen. Te žutinen, te den les drom, te den les paťiv, te mangen le Devlestar leske sasipen, the adaš le somnakune Devloro. A pestar me mangav tumenge govďi, jakha, mište te dikhen so tumen keren. Me adinel tumen o Devloro, kače tumen nejla, a me jekhvar phenav: Opre, Roma! Opre! Ja, amenge završinas diskusija. Velika Britanija, Valdemar Kalinin.